Бурятияҕа олорор сахалар ыһыахтаатылар. Саха сириттэн ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Горнай улууһун делегацията буолла. Бэсийэ саха киһитигэр саамай сайыны уруйдаан ыһыах ыһар кэмэ. Үтүө үгэс бырааһынньык хастыы эмэ үйэни уҥуордаан саха норуотун бииргэ түмэн сомоҕолоон кэллэ. Бу күннэргэ ыһыах Бурятия Республикатын киинигэр Улан-Үдэҕэ буолла. Манна олохтоох сахалар сэргэ түмсүүлэрэ бастакытын ыһыаҕы тэрийдилэр. Бурятияттан Роман Дмитриев сюжета. Аныгы кэмҥэ төрүт сирдэриттэн тэлэһийэ тэйэ сылдьар саха дьоно төһө да дойдулартан ыраатталлар, ыһыах күнүн мустан бэлиэтиир үгэстээхтэр. Ол курдук Бүрээт Өрөспүүбүлүкэтигэр олорор сахалар сэргэ түмсүүлэрэ бу күннэргэ Улан-Удэ куоратын Верхняй Березовка бөһүөлэгэр Оранж Хаус сынньалаҥ баазатыгар бастакы дьоҕус ыһыаҕы ыстылар. Тэрээһиҥҥэ Горнай Бэрдьигэстээҕиттэн түөлбэлэр үлэлэригэр уопут атастаһа кэлбит делегация түһүлгэ маанылаах ыалдьыттара буоллулар. Хаһырыттан биир дойдулаахтарбыт кэллэхтэн көрсүөхтэрин баҕарар буоллахтарына көрсөбүт. Инньэ гынан хамаан һаасканы, аттаах уолаттары, дугуйдааннаах мичили уонна элбэх алгысчыт Хэмэни, халдааттар ийэлэрин Мария Горонаны былырыын халдааттарга ыһыахтаабыппыт кинини кытта. Вот оннук кими Клим Федоровы Оҕордук элбэх киһини көстөн турардаахпыт. Волейболист уолаттар кытта көссүүппүт. Онно эмиэ ровно республикабыт күн этэ. Эмиэ мин дьиэбэр онно тэлгэһэҕэ дьабалаахпытын тутан оһуохайдаан ииннэмэ буолбут. Наһаа үчүгэй оҕолор кэлэн барбыттара. Саламаннан киэркэйбит саамал кымыс сыттаах ыһыаҕы бүрээт эдэр ыччаттара сахалыын күүннэн киэргэттилэр. Кинилэри Өлөөн улууһун эйигиттэн сылдьар Улуун Үндэтээҕи культура колледжын бастакы кууруһун устудьуона Настя Николаева дьарыктаабыт. Уопсайынан бу бөлөх хотугу норуоттар үҥкүүлэрин толорор эбит. Үрдүк айыылартан алгыһы ыпсарыылаах тыллаах Амма улууһуттан төрүттээх Валентина Адамова түһэрдэ. Киэҥ уу сахалыы толкуйдаах кыыс бу дойдуга олохсуйбута номнуо алтыс сыла буолбут. Саха буоламмын, сахам культуратын, сахам тыынын ханна даҕаны сырыттарбын тарҕатан, ыллаан, туойан, хомустаан, арчы ыытан, алгыс ыытан дьоҥҥо атын сир дьонугар-сэргэтигэр тиэрдэбин. Сөп уонна ону таһынан бу монголлуу хатаан хаҥарабын. Монголлуу бүрээттии саҥарарга үөрэннэҕим дии, монголларга төрөлөөммүн. Байкалга, Монголияҕа тур тэрийинэн дьарыгырабын. Тэрээһини ааспыт сыл балаҕан ыйыгар Улан-Үдэҕэ көһөн кэлбит бу сир айылҕатын, куоратын сөбүлээн олохсуйа хаалбыт кэргэннии Анна Михаил Рожиннар иилээн ыыттылар. Ыалдьыттыы кэлбит Горнай дьоно ыраах сиргэ олохтоох биир дойдулаахтарыгар анаан-минээн дьиэлэриттэн илдьэ кэлбит сибиэһэй кустарын уонна соболорун амсаттылар. Бурятияҕа олохсуйбут, олохсуйбаттан таххаһылы быһа олорбут дьоннорбут олох уу хаалыы хаҥаралларыттан эмиэ наһаа үөрдүбүт. Кинилэр бэйэлэрин тылларын олох ыһыктыбакка, бэйэлэрин традицияларын олох ыһыктыбаккалар бу эдэрдэргэ салгыы тураллара олус үчүгэй диэн холобура сыаналаатыбыт. Ыһыах төһө да дьоҕус аҕыйах киһилээх буоллар, хас да түһүмэҕинэн аттарыллан барда. Ол курдук ырыаны, үҥкүүнү тэҥэ, маанылаах остуол онтон да атын араас күрэхтэр бардылар. Онон сылдьыбыт дьон толору астынан тарҕаста. Сахалыы ас көрүҥүттэн саҕалаан бу спортивнай көрүҥҥэ тиийэ конкурстары тэрийдилэр. Уонна маннык уопсайынан ыраах сиргэ тэйэн олорон бэйэлэрэ маннык сахалар бэйэлэрин поддержкалаһан олороллоро, тэрээһиннэри бииргэ ыыталлара олус үчүгэй эбит. Төрүт түөлбэттэн тэйиччи олорор буоллахха, саха тыла, саха үгэһэ ордук күндү буолар диэн ыраах олохсуйбут саха дьоно биир киһи курдук этэллэр. Онон бу бастакы ыһыах Бүрээт сиригэр олорор сахаларга аны кэлэр өттүгэр бу дойдуга ыһыах ыһар буолалларыгар олук уурда. Роман Дмитриев, Улан-Удэ, Бурятия, Вести.